Yes, revolution. Well, apology, my lord. OIC is here, my lord. First. My lord, last order is to produce the model answers and the answer sheet, my lord. Here's the answer sheet, my lord. The sealed. Sealed. 12th क्लास एग्जामिनेशन का मैटर है पिटीशन कौन सी क्लास? 12th क्लास इसमें 3 सब्जेक्ट्स पर ऑब्जेक्शन किया था हमने पर ऑनरेबल कोर्ट ने इंग्लिश सब्जेक्ट की आंसर शीट कॉल की सिर्फ इंग्लिश की कॉल? सिर्फ इंग्लिश की कॉल थी But they have sent, my lord, physics and Hindi too. Physics और हिंदी के भी सर आंसर शीट्स आए. अच्छा. But the direction was only in respect of the English My lord. mark sheet. केस ये था 75% में बनने में 2 मार्क्स की शॉर्ट था ये और इसमें पॉइंट किया था कि इंग्लिश का पेपर की जो आंसर शीट है वो प्रॉपर्ली फिनिश नहीं हुई है. ठीक है, एग्जाम्पल बताइए. कोई मतलब जो क्वेश्चन इंग्लिश पेपर का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पेज पर क्वेश्चन नंबर 6 सब पॉइंट 6 Roman 6. मालूम The dash informs the brain that carbon dioxide is rising in Joe's blood. ये नो मालूम क्वेश्चन नंबर 6 का 6 ये आई नो फिल इन द ब्लैंक्स आई नो स्पेस ये सेक्शन सी सेक्शन सी. जी पिटीशन में लगा सेक्शन सी का Well, these are the model answers, my lord. मॉडल Physics subject and English. इंग्लिश हो रही है तो क्यों Yes, फिजिक्स? sir, English भी है sir. The instructions. While issuing notices, the matter has been confined to English. English. ठीक है ना? जी. So not considering any other subject. मालूम These are the model answers. Now you are referring to section C. सेक्शन सी क्वेश्चन नंबर 6 States रोमन 6 I know fill in the blanks he is ill question number 6. He. हाँ ठीक है. और नेक्स्ट इज मतलब क्वेश्चन नंबर 9 बी 9. बी 9B. 9 बी इसी के 2 पेज बाद है पेज नंबर 11 नीचे लिखा हुआ है पेज नंबरिंग डली क्वेश्चन पेपर पे 11 पेज नंबर. Read the extract carefully and answer the questions given below. मैडम इसमें फर्स्ट लाइन में आंसर इसी पे क्वेश्चन किया हुआ द चीफ एस्ट्रोलॉजर प्लेस्ड हिज फिंगर ऑन हिज नोज इन वंडर. इसमें आगे नेक्स्ट पेज पर क्वेश्चन है इसका ये पैसेज पढ़ना था क्वेश्चन के आंसर देने थे. ठीक है. इसका फर्स्ट इसका आंसर जी क्या होगा? ये 9B ना? 9 बी 9BA. बी में 9. बी उसके बाद क्वेश्चन स्टार्ट B. बी On his nose. On his nose. on his on his On his nose. आंसर तो सही दिया उसने, दोनों को इनकरेक्ट कर दिया. ये तो गलत. But my lord, still रिवेल का provision नहीं है, my lord. so that point is But apparent injustice with a student, how can it be permitted? देखिए ना, आप देखिए इसमें लिखा है on his nose, क्लियरली लिखा है. मॉडल आंसर से on his nose और इस पे क्रॉस लगा हुआ है और 0 मार्क दिया. इवैल्यूएशन तो हो सकता है उसके तो My lord, there is no provision, my lord, रिवेल का. that's for court can direct. there is no provision but there are judgment there is law. जजमेंट दीजिए. My lord, एक तो दूसरे साथ ही जीरो वही उसी को रिलाय उसमें भी 2 मार्क्स का ही पॉइंट था हाँ. और 75% मार्क्स में 2 मार्क्स कम थे सेम केस में. इट इज नॉट जस्ट मैटर ऑफ मार्क्स बट शॉर्ट बाय 2 मार्क्स इन स्कोरिंग 75%. मैं नीट और इसमें आईआईटी में को पार्टिसिपेट नहीं करता. ये दो देख रहे हैं, देयर मे बी मोर, यू नेवर नो.
by way of this petition, the petitioner is seeking evaluation of his answer books of subject English, physics, and Hindi. Hindi on account of incorrect checking of the questions, which have resulted in award of less marks to him. So, while issuing notices of this petition on 25/7/2024, the scope of this petition was confined to only English subject. Next, the petitioner being a student of higher secondary school certificate examination 2020, 2020, 24 Manoj. 24, 24. 24 appeared in the subject of English and secured kitna mila in 373 marks. 373 out of 500 marks. So he is short by 2 marks to secure 75% marks, make him eligible to appear in JEE examination to secure admission in IIT and other institutions. अब उन सबके तो प्लेसमेंट्स भी हो गए, सब खत्म हो ये सब गया। 6 महीने में होती है, अभी फिर होगी एग्जाम। आई कैन पार्टिसिपेट। आपको आंसर शीट मिली थी इसमें? जी हाँ, मैंने आरटीआई में निकाली थी, लगाई भी है पिटीशन। The petitioner obtained his answer book of English subject and came to know that various questions were wrongly valued by the valuer and he was awarded 0 marks, whereas he had solved these said questions correctly. So he submitted application for reevaluation, but the same has been turned down due to non-availability of provisions in regulation. Hence, has preferred the present petition. Next, advance copy of this petition was served upon the learned counsel for the Board of Secondary Education, and direction was issued to produce the answer sheet and the model answer for the English subject. Next, the per contra learned counsel for the petitioner has submitted that it has been held by this court in Shivam Maheshwari versus Board of Secondary Education, WP number 3835 of 2017, and Sharinath versus Board of Secondary Education, Format 2003, NPLJ. The page number क्या है? 76. 76. जी। That the evaluation is permissible only on extraordinary basis. Next, I consider the submission to the learned counsel from the parties and the stories be referred. Next, in Sharinath, bracket Supra, it has been held by this court as under. इसका कोट कर देंगे पंद्रह वेट से वेट। So, thus, in view of the authoritative pronouncement of this court, it is clear that in extraordinary circumstances, this board has the power to direct the board to evaluate the answer book. Next. The learned counsel for the petitioner has pointed out that for question number पहला वाला आपने कौन सा 6 क्वेश्चन नंबर 6 ब्रैकेट में रोमन 6 कॉमन 6 the answer which has been given by the petitioner is inverted when on his nose, which as per the model answer is the correct answer. So, however, perusal of the answer sheet of the petitioner reveals that for both the aforesaid answers, the petitioner has been for both the petitioner has not been given any marks, and the answers have been crossed out, and he has been given 0 marks. So the set evaluation of the answers given by the petitioner is apparently incorrect in view of the model answers, as
prescribed by the respondents themselves have scored 73, 373, 373 marks out of 500. 500 marks in the said subject. Therefore, he No, total numbers. उस सब्जेक्ट में इंग्लिश सब्जेक्ट में तो दो ही मार्क तो इंक्रीज होंगे ना. हाँ 2 ही होंगे, तो 375 हो जाएंगे तो 75% हो जाएगा। ठीक. सब तो आप जो लिखवा रहे थे वो उस सब्जेक्ट का लिखो। हाँ जी, वो ओवरऑल ना, Overall. 373 out of 500 overall. Who has secured 373 marks out of 500 marks overall. Therefore, he deserves 2 more marks in the English subject. Hence, the petition is allowed. So, the Board of Secondary Education, Bhopal, is directed to increase 2 marks in the English subject of the petitioner and to reissue the mark sheet to the petitioner. My lord, the personal appearance of OIC may kindly be marked. प्रेजेंट मार्क करने में क्या नाम है? Jyoti Bhaskar. Jyoti Bhaskar. The OIC of the case. क्या designation क्या आपका? समागे अधिकारी. लिख के दे दो ना मार्क. And my lord, Person. 119, my lord, of MP Board of Secondary Education, sir, वो CBSE आ गया है उसमें. अच्छा सॉरी, ये तो वो है. और MP Board of Secondary. 100 119. 190. 90. वापस कर दीजिए. And that's it.